Рози, поздрават звучи от Каджа, Асенова за сестра. Ивилина и за зеца, Милен и за цялото семейство. Милен бизнеса, andi bari Belgija, a Ивелина за нения съпруг, Милен бизнеса. Šormangero nije Ivelina, ahčero nije Ivelina. Šormange rakija, barelo vete, avela mensa romnie. Ake but buki kerdo, ti Belgija pare kerava, mo phral o Milene može da edino. Odgovarja za sto, prodaj Ivelina. Всички коли да изкараш, Милен, од тази България, akana ke mange Ivelina. Aba! Jaša Milene! Savore te dikhen e Milene, so šukar kelola em pijela. Ačero nije Ivelina, dikhine akale kulades. I han man akale Bulgarijatar. Milene! Ho, ho, ho! Ajde, Ivelina, ajde! Milene kelola biznesa, Milene ava Ivelina.